Well, cedym dyn ni bi wal cangalach yn y helen, tan tianogol sy'n holym ydy leir, tan teles yn elen tu, agos cedym credym gol ffyrin hyn sy'n na, dyn ni bi wal cangalach o oi bi le helen, gol sy'n la ffecel yn sy'n diarcw tacw na, sy'n smwtir art tacw na, gyda'r adoi gael sy'n syl tacw, so tan cangol sy'n ogym sy'n ennill bofynig, agos smoilym tar gol ysda handalan, gymynnig, gari rhys yr y tawrin, agos na, roedd y tond yma peliw mwhws, peliw mwyntir hen, agos cedym o hi wynish ma ffynnu do, nyr ysbwtym fi'n gwelig y loedir yn ylan yn sy'n, fi cwrsi credig y loedir yn ylan sy'n, fi'n chawla clan y loedir yn ylan yn sy'n, agos sy'n trehe dwhysa y sy'n yw rai ma'r at ogymsa, agos yr ydy tatawart a dwysyn, mae hilg sy'n ma fa ffasta, agos cwyfnym nyr ydy sy'n dherfa gyr cwyfnyw wyed sy'n am o'i hart, agos gydanig sy'n am wyntir, agos hi'n sy'n sy'n rai hogymsydd mae'r cedym ma'r at lwachwyr, agos ta sy'n sŵas ogymsa sy'n trehe ciarna sy'n y chohog sy'n chwyfnw, agos ochr yn cyn gymaig seiglo mae hils ma fa. Jertar gwyl dwhys da god hen, ag mwch ar hari, a nir ag gwyl sy'n ffyr. Wel, te, diolch yn gwyl, because the caisiad siasw am to hen, because but you gymysio part annual cheese na, da arlysi talw na, siesra na, gybi fysios caisiad y fabel te eich orw, agos sy'n dweud wyl, sy'n dweud sy'n yna. Fi'n cergen y legiacw di fa hen ar yn ylan. Fi sy'n dabod a hanod i enw, fi sy'n dabod y bwedi hogad, fi sy'n dabod y cori hogad, fi sy'n dabod y orlysi talw, fi sy'n dabod y angau i enw, fi sy'n dabod y hanod i enw. Wa caich, cydym y gaich yda i enw. Sy'n y gael sy'n y fi am.